Hello mga kabukid, and for today's video guys, kaya na-inspired man ko nung adlaw, so karon productive kog pinakalit. Okay, so karon nagkugiri ko si Piani sa kabulig nga saging nga mong gi-harvest des Domingo guys, no? Okay, so kanira is nga saging guys, kay mo din pinakadako nga bulig nga mong na-harvest guys. So imagine, walay delefing, wala abono, no suckering, no everything, murag ikaw. Okay, so mo na to. And then karon natin ni i-try og timbang kung pila maabot aning usa ka buli guys, no? Okay, sa what if guys naka-start ta og tanom 500 or 1,000 ba? 2,000, 5,000, 10,000 kapunuan. So and then karon magdepende na sa imong buyer guys kung pila ilang kompra sa imuha na imong kompra og 15 per kilo, 20 per kilo, 25 per kilo. Okay, so hayay na kayo ka og 25 per kilo, no? So ato ibutang lugar ni siya og 20. Okay, so karon ang usa ka buli guys nitimbang og 19.3 unya times 20